Wrestling Mania on BS. Ja täna alustame siis Kuldvillaku tavamängudega, kus taas tagasi Kuldvillaku champion, mees, kes on võitnud järjest 5 saadet. Ja tuletame meelde siis, milline on Tiit Varna. Ja need on järgmised. Mis on Taku? Ei, kahjuks mitte. Gunnar, Veiko, soovite parandada, Veiko. Well, I wrote this song for the Christian youth. I wanna teach kids the Christian truth. If you wanna reach those kids on the street, then you gotta do a rap to a hip-hop beat. So I gave my sermon an urban kick. My rhymes are fly, my beats are sick. Ja nii ta ongi. Vastus on õige, 50 punkti siit lisaks. See ei olegi nagu planeet, vaid on muusikateos. Me oleme näinud kolmanda Kuldvillaku hooaja teises saates uut championi. Sellega on hea alustada algavat hooaega. Palju õnne, Kristjan, meelkord ning Gunnar ja Veiko. Ei, kahjuks mitte. Gunnar, Veiko, soovite parandada, Veiko. Mis on Tabasco? Tabasco on õige. Smoke weed every day.